¿Sabías que el rock and roll no nació con Elvis? Antes de que existiera siquiera esa palabra, 15 canciones estaban cambiando la música para siempre. Hoy viajamos a 1949, el año en que el rock murmuró su primer grito. Algunos de estos artistas murieron en la pobreza, otros fueron olvidados, pero su legado está en cada riff que escuchas hoy. Quédate hasta el final, la número 1 te sorprenderá. 15. The Fat Man, Fats Domino. Décadas después, cuando el huracán Katrina destruyó su casa, se negó a abandonar Nueva Orleans. The Fat Man no es solo una canción, es el nacimiento de una actitud. Esa mezcla de alegría y resistencia que define al rock. 14. Rock the Joint. Jimmy Preston. Ahora viajamos a Filadelfia, donde un saxofonista llamado Jimmy Preston grabó algo que sonaba a revolución encubierta. Rock the Joint tiene un título que lo dice todo. Era una invitación directa, casi una orden, a mover el cuerpo sin vergüenza. Pero la historia se pone interesante cuando sabes que esta canción fue versionada 3 años después por un tal Bill Haley, quien la convirtió en su primer éxito nacional. Sí, el mismo Bill Haley del Rock Around the Clock. Preston nunca recibió crédito ni regalías decentes. Su versión original, sin embargo, tiene algo que la de Haley perdió. Autenticidad sudada, el sonido de una banda de club pequeño que no sabe que está haciendo historia. La letra habla de bailar hasta el amanecer, de dejar atrás las preocupaciones. En 1949, esto era subversivo. Estados Unidos vivía bajo el miedo a la Guerra Fría. La sociedad exigía conformidad. Y aquí venía un grupo de músicos negros gritando que la vida era para gozarla. Jimmy Preston desapareció de los registros poco después. No hay fotos claras de sus últimos años, ni biografías confiables. Pero tú, escuchando esto ahora, estás devolviéndole su lugar. Rock the Joint es el fantasma que inspiró al fantasma que inspiró a Elvis. 13. Rock and Roll Blues. Earlene Harris. Llegó el turno de una voz femenina en un mundo de hombres. Earlene Harris grabó Rock and Roll Blues en Nueva Orleans, la misma ciudad que vio nacer a Fats Domino, pero su historia es diferente. Mientras otros cantaban sobre fiestas y autos, ella cantaba sobre desamor con una honestidad que cortaba. La canción lleva el término rock and roll en su nombre antes de que existiera el género como tal, lo cual es increíble si piensas que muchos dicen que Alan Freed inventó la frase años después. Earlene lo usó primero, en una letra sobre un hombre que la traicionó. El blues siempre fue terapia colectiva, pero aquí hay algo más. Una mujer tomando el micrófono para decir lo que sentía sin pedir perdón. En 1949, esto doblemente raro. Las cantantes de blues existían, pero pocas tenían el coraje de sonar tan crudas, tan reales. Earlene Harris grabó apenas un puñado de canciones y desapareció. No sabemos si murió joven, si dejó la música para criar hijos, o si simplemente el sistema la expulsó. Lo que sí sabemos es que dejó esta joya.
satisfies my soul. Una canción que une el dolor del blues con la energía del rock antes de que nadie supiera que esa unión era posible. 12. Drinking Wine Spody O.D. Styx McGee. De vuelta a Nueva Orleans, porque 1949 fue el año en que esta ciudad le enseñó al mundo a bailar. Styx McGee era un vagabundo musical, un tipo que tocaba en trenes y calles antes de llegar a un estudio de grabación. Drinking Wine Spody O.D. Suena a juerga callejera porque eso era. Una celebración del vino barato y los amigos que se reúnen para olvidar. Pero hay una historia oscura detrás. La canción originalmente hablaba de drinking whiskey, pero la censura de la época obligó a cambiarla a wine. Styx aceptó, porque necesitaba comer. Esa es la realidad de estos pioneros. Creaban arte mientras negociaban con el hambre. La canción fue un éxito modesto, pero su verdadero impacto vino después. Se convirtió en estándar del rhythm and blues, versionada por decenas de artistas, incluyendo a Jerry Lee Lewis en los años 60. Styx nunca vio ese dinero. Murió en 1961, prácticamente olvidado, mientras sus canciones seguían sonando en la radio. Lo que hace especial a esta grabación es su crudeza. No hay producción pulida, no hay arreglos complicados, solo un hombre, su guitarra y la verdad de que la vida es dura pero el vino la suaviza. 11. Rocking at Midnight. Roy Brown. Roy Brown tenía una voz que no necesitaba micrófono cuando grabó Rocking at Midnight en 1949. Ya era conocido en los circuitos de blues del sur, pero esta canción lo cambió todo. Es una historia de fantasmas y fiesta. De un hombre que sale a bailar después de que el reloj marca las 12. La letra habla de rocking en el sentido antiguo, el movimiento del cuerpo, la liberación. Pero escucha con atención. Hay algo más aquí. Roy Brown estaba creando el template del rock and roll vocal. Esas subidas de tono, esos gritos controlados, esa mezcla de gospel y blues. Todo lo que Elvis haría famoso, Brown lo inventó primero. De hecho, Elvis admitió en una entrevista poco conocida que Roy Brown fue una de sus mayores influencias. La ironía es cruel. Brown nunca tuvo el éxito de Elvis, aunque fue mejor cantante. Rocking at Midnight vendió bien en la comunidad negra. Pero las radios blancas la ignoraron. Roy siguió grabando durante años, siempre en la sombra de quienes copiaban su estilo. Murió en 1981, tocando en clubes pequeños hasta el final. 10. Train Kept a Rolling. Tiny Bradshaw. El tren siempre fue metáfora en la música americana. Libertad, escape, peligro. Tiny Bradshaw tomó esa imagen y le añadió electricidad. Train Kept a Rolling es una locomotora musical con un riff de guitarra que suena a acero sobre rieles. Bradshaw era baterista antes que cantante, y se nota. La canción avanza con precisión militar, imparable. Pero aquí viene la parte que pocos conocen. Esta canción sería versionada en los años 60 por The Yardbirds, con Jeff Beck y Jimmy Page en la guitarra. Esa versión inspiró a Led Zeppelin, que a su vez inspiró a todo el heavy metal. El riff que escuchas en 1949 es el abuelo del Whole Lotta Love. Tiny Bradshaw murió en 1958, antes de ver cómo su tren llegaba a estaciones que nunca imaginó. Enfermo de diabetes, perdió una pierna, luego la otra, pero siguió tocando desde una silla de ruedas hasta que el cuerpo dijo basta. Su versión original tiene algo que las covers perdieron: el miedo. Este no es un tren de turismo, es un tren de carga que podría arrollarte. La letra habla de un amor que no se detiene, como el tren que sigue rodando pase lo que pase. Es rock and roll como advertencia, una fuerza de la naturaleza que no pide permiso. 9. He May Be Your Man. Styx McGee.
Styx McGee aparece 2 veces en esta lista porque 1949 fue su año. Después del éxito moderado de su canción sobre vino, grabó He May Be Your Man, una historia de traición con humor negro. La letra dice: él puede ser tu hombre, pero él me viene a ver a mí. Es una broma cruel sobre infidelidad, contada con una sonrisa en la voz. Esto es importante. El rock and roll no nació solo de la rabia, también nació de la ironía, de la capacidad de reírse del dolor. Styx entendía esto perfectamente. La canción tiene un ritmo de shuffle que obliga a mover los pies, aunque la historia sea oscura. Es la contradicción que define al género, alegría musical sobre tragedia personal. Lo curioso es que esta canción fue grabada en la misma sesión que su éxito anterior, casi como un relleno. Los productores no le tenían fe, pero Styx insistió. Resultó ser tan buena como la primera, aunque vendió menos. Esta es la realidad de la industria. Incluso cuando eras bueno, necesitabas suerte. Styx tuvo suerte 2 veces en 1949, pero no más. Después de estas grabaciones, su carrera decayó lentamente. El alcohol, el racismo de la industria, la falta de contratos justos, todo conspiró contra él. 8. Boogie Chillin', John Lee Hooker. Llegamos a una de las canciones más importantes de esta lista, aunque no la más famosa. John Lee Hooker grabó Boogie Chillin' en una sola toma, sin ensayo, con una guitarra desafinada y una voz que venía del inframundo. Es pura posesión, un riff que se repite hasta la hipnosis, una letra que habla de un hombre que deja el campo para buscar diversión en la ciudad. Pero aquí está el dato que cambia todo. Esta canción inventó el boogie como lo conocemos. Ese ritmo de guitarra, ese stomp clap, es el ADN del rock posterior. Sid St. Top, George Thorogood, incluso los White Stripes. Todos le deben dinero a esta grabación de 1949. John Lee Hooker era un outsider, incluso entre outsiders. No seguía las reglas del blues de Chicago ni del Delta. Creó su propio idioma, y Boogie Chillin' fue su primera frase completa. La canción fue un éxito sorpresa, vendiendo 500,000 de copias en la comunidad negra. Pero Hooker no vio casi dinero. Firmó contratos que le robaban los derechos, como era costumbre. Lo increíble es que siguió grabando, siguió tocando, durante 50 años más. Murió en 2001, habiendo visto al rock convertirse en industria multimillonaria, sabiendo que él puso los cimientos. 7. Good Rockin' Tonight, Wynonie Harris. Ahora sí llegamos a la canción que muchos historiadores consideran el verdadero punto de partida. Wynonie Harris era un showman nato, un tipo que sudaba en el escenario y hacía que las mujeres gritaran. Good Rockin' Tonight fue grabada en 1949. Pero había sido compuesta por Roy Brown 2 años antes. La historia dice que Harris escuchó la versión original, le gustó y decidió hacer la suya. La diferencia es abismal. Donde Brown era suave, Harris era una tormenta. Añadió gritos, coros, una energía casi violenta. Esta es la versión que Elvis escuchó en la radio de su madre, la que le hizo decidir que quería ser cantante. Wynonie Harris nunca recibió el crédito que merecía. Era demasiado negro, demasiado sexual, demasiado peligroso para la América de los 50. Mientras Elvis se hacía millonario con versiones limpias de canciones como esta, Harris tocaba en clubes segregados, ganando lo justo para sobrevivir. La canción habla de una fiesta celestial, de rocking con ángeles. Es gospel secularizado, lo que define al rock and roll, espiritualidad convertida en energía física. Cuando escuches el grito inicial de Harris, imagina ser un adolescente blanco en 1954, escuchando esto en secreto. 6. Hoochie Coochie Man, Muddy Waters. Muddy Waters no necesitaba inventar el rock and roll porque estaba ocupado inventando el blues eléctrico.
Pero Hoochie Coochie Man, grabada en 1949, cruza esa línea invisible entre géneros. Es una canción de brujería, de poder masculino, de amenaza velada. La letra habla de nacimiento bajo signos mágicos, de mujeres que no pueden resistirse. Es tóxica, sí, pero también es honesta sobre las fantasías de su época. Lo que hace especial a esta grabación es la producción de Chess Records. La guitarra distorsionada, el armónica que suena como un animal, el piano que golpea como un corazón enfermo. Todo esto sería copiado por bandas de rock durante décadas. Muddy Waters sabía que estaba haciendo algo nuevo. En una entrevista de los 60 dijo que quería que su música sonara como un tren que no puedes parar. Hoochie Coochie Man es ese tren. La canción fue escrita por Willie Dixon, el poeta detrás de la mayoría de los clásicos de Chess. Pero es la interpretación de Muddy lo que la eleva. Esa voz que suena como tierra y sudor, como trabajo de campo convertido en arte urbano. En 1949, esta canción asustaba a la gente respetable. Hoy suena casi suave comparada con el metal extremo, pero el espíritu es el mismo. Música como poder, como magia negra que no pide permiso. 5. I Want to Be Loved, But Only by You. Jackie Brenston. Jackie Brenston tiene un lugar especial en la historia por una canción que grabó 2 años antes. Rocket 88, considerada por muchos la primera canción de rock and roll. Pero en 1949 volvió con esta joya olvidada. I Want to Be Loved es diferente. Más lenta, más dolorosa, más adulta. Habla de un amor posesivo, de alguien que no quiere compartir. La voz de Brenston tiembla en los agudos, como si estuviera a punto de romperse. Es emoción real, no actuación. Lo interesante es que Jackie nunca tuvo el reconocimiento de otros en esta lista. Rocket 88 fue un éxito, pero él no era el líder de la banda. Ike Turner sí lo era, y los créditos fueron confusos. Para 1949, su momento había pasado. Esta canción es su intento de recuperar terreno, y es magnífica, pero el mundo ya miraba hacia otro lado. La industria musical es cruel con los pioneros. Los usa, los descarta, busca el siguiente sonido. Jackie Brenston pasó el resto de su vida tocando en clubes pequeños, viviendo de recuerdos. Murió en 1979, prácticamente olvidado. Pero aquí está esta canción, prueba de que su talento no fue casualidad. Cuando escuches la forma en que canta But Only by You, con esa mezcla de súplica y demanda, recuerda, este hombre estuvo ahí al principio, vio nacer al rock y fue empujado al olvido. 4. I'll Sail My Ship Alone, Moon Mullican. Llegó el momento de hablar de la rama blanca de este árbol. Moon Mullican era un pianista de country que amaba el blues, un hombre atrapado entre dos mundos que decidió crear el suyo propio. I'll Sail My Ship Alone es técnicamente country. Pero escucha con atención, ese piano tiene swing, esa voz tiene soul. Es una de las primeras canciones que demuestra que el rock and roll no es solo música negra, es música de fusión. Mullican era conocido como el King of the Hillbilly Piano Players, un título que hoy sonaría ofensivo pero que entonces era orgullo. Venía de Texas, de la pobreza rural, y entendía el blues porque el blues también es pobreza rural. La canción habla de resignación, de aceptar que un amor se acabó. Es country en la letra, blues en la música, rock en la actitud. Jerry Lee Lewis citó a Mullican como influencia mayor, y se nota, ese piano atacado, esa mezcla de gospel y honky tonk. En 1949, esta canción ayudó a tender puentes. Las radios country la pasaban, las radios rhythm and blues también. Era demasiado country para ser blues, demasiado blues para ser country. Exactamente lo que sería el rock. Moon Mullican murió en 1967, antes de ver a sus hijos musicales conquistar el mundo. Chicken Shack Boogie, Amos Milburn.
Amos Milburn era el rey del cocktail blues, música para fiestas donde el alcohol fluía y la moral se relajaba. Chicken Shack Boogie es su obra maestra, una canción sobre un club de mala muerte donde la gente baila hasta caer. El piano de Milburn salta como una pelota de goma y la letra describe escenas que la censura de la época debería haber prohibido. Borrachos, apuestas, mujeres de dudosa reputación, pero todo suena tan alegre que pasó desapercibido. Esta es la magia de Milburn. Podía cantar sobre el infierno y hacerlo sonar al cielo. La canción fue un éxito masivo en 1949, vendiendo millones en la comunidad negra y cruzando a las listas pop. Amos se convirtió en estrella, pero el estrellato fue breve. Para mediados de los 50, el rock and roll había cambiado, volviéndose más guitarrista, menos pianista. Milburn quedó atrás, víctima de su propio estilo. Tuvo un derrame cerebral en los 60. Perdió el uso de una pierna, pero siguió tocando hasta que el cuerpo no pudo más. Murió en 1980, recordado por los aficionados al boogie woogie, ignorado por la historia oficial del rock. Pero aquí está la verdad. Sin Chicken Shack Boogie, no existe Great Balls of Fire. Jerry Lee Lewis copió descaradamente este estilo. Lo llevó a la televisión blanca y se hizo inmortal. Amos Milburn fue el profesor, Lewis el alumno famoso. 2. Move It On Over. Hank Williams. Hank Williams es dios del country, pero esta canción es rock and roll puro. Move It On Over cuenta la historia de un hombre que llega tarde a casa, es echado por su mujer y tiene que dormir con el perro. Es comedia, pero comedia con mordida. El ritmo es frenético, la guitarra suena casi como en las grabaciones de rock posteriores, y la voz de Williams tiene esa mezcla de humor y desesperación que define al género. Grabada en 1949, esta canción demuestra que el rock no nació de la nada. Ya existía en el country esperando ser nombrado. Bill Haley, el mismo del Rock Around the Clock, admitió que esta canción fue modelo para su estilo. Es el puente perfecto. Country en la estructura, blues en la energía, rock en la actitud. Hank Williams vivió lo suficiente para ver sus canciones convertirse en clásicos, pero no para ver al rock explotar. Murió en 1953. A los 29 años, víctima de su propio alcoholismo y de un corazón que no aguantó tanto dolor. Pero dejó este legado, prueba de que la mejor música viene de los lugares más oscuros. Move It On Over es divertida en la superficie, pero escucha con atención. Hay verdadera angustia ahí. El miedo a ser abandonado, la vergüenza de haber fallado. 1. Choo Choo Che Boogie, Louis Jordan. Llegamos al número 1, y no es casualidad. Louis Jordan era ya una estrella cuando grabó Choo Choo Che Boogie en 1949. Pero esta canción resume todo lo que el rock and roll sería. Es swing, es blues, es comedia, es energía pura. Habla de un hombre que quiere trabajar en el ferrocarril, no por necesidad, sino porque el tren representa libertad. La letra es ingeniosa, el ritmo es imparable y la actitud, esa actitud de no me importa nada, solo quiero moverme, es el ADN del rock. Louis Jordan fue el artista negro más popular de los 40, vendiendo millones de discos a públicos mixtos en una época de segregación. Su banda, los Tympany Five, era una máquina de ritmo que influenció a James Brown, a B.B. King, a todos. Pero aquí está la tragedia. Cuando el rock and roll explotó en los 50, Jordan fue considerado vieja escuela. Intentó adaptarse, grabó canciones con rock en el título, pero nunca recuperó su trono. Murió en 1975, prácticamente olvidado por la industria que él había ayudado a crear. Choo Choo Che Boogie es la prueba. Ese saxofón que suena como una voz humana. Ese piano que no para, esa batería que marca el camino.
Todo está aquí. En 1949, esta canción fue número 1 en las listas de Rhythm and Blues y cruzó al pop. Era música para todos, aunque la sociedad insistiera en dividir. Todo el rock and roll posterior es una nota al pie de esta canción. Gracias, Luis. El tren sigue rodando. Si te ha gustado lo que has visto hasta ahora, no olvides darle me gusta y te invitamos a suscribirte a nuestro canal.